Ao te bwanaa ni kakamauri nakoim ngke ko teimatoa n ongongora i rarikin am rerio i nanon te tairiki aio. Man am tabo ni kaongora mai iai, ao ti nang waaki ngkanne i aon kainakin ara Tabati mai mwain ae ti na rin nako i nanon tibwangara, ao ti a bobaraaki n tataro bwa I a kaukira mai ikai. Ko rabwa, ko kaitau Tamara ae te Atua, ibukin teimatoan am tangira ao am kakawakin nakoira, ngkai ko a manga karokoira naba i nanon te wiki ae boou aio. Ti nang tauraoi n ongoraeakina tibwangara, ao ti butiia Tamneim ae Raoiroi bwa e na mena iroura, bwa ti aonga ni kona n ota nanon am taeka, ao ti aonga ni kona ni maiuakinna ao n taua te reirei aio bwa iriara i nanon te wiki ae boou aio. Raonira, kabwarai ara bure ngkai boni ngaira natim ae ti teimatoa ni bure ao n tibwa nako man am kantaninga. Ti kaaniko iroun Natim ae Iesu. Amen. Tibwangara ngkanne are I a tia ni keiaki ni katauraoia, e a kuneaki n te boki ae Mataio 6, ao te kibu ae 1. Mataio 6, kibuna 1, kibuna 1. Tataraia bwa I a warikia naba mai ikai ke? Ao e taku taekana: Kam na tatarai ngkami bwa kam na aki karaoia ami raoiroi i mataia aomata ni kan noraki irouia, bwa ngkana aromi anne, ao akea ami bwai iai mairoun Tamami are i karawa. N na kaokia riki. Kam na tatarai ngkami bwa kam na aki karaoia ami raoiroi i mataia aomata ni kan noraki irouia, bwa ngkana aromi anne, ao akea ami bwai iai mairoun Tamami are i karawa. N te wareware ae Mataio 6 kibuna 1, ao e kabotoaki i nanon te wareware te bwai ae te raoiroi. Iesu e kaota ikai nakoira aron kamwakuran te raoiroi i aani mwiokora ngaira aikai n uean te Atua. Ao aikai taian reirei aike e katebenakoi Iesu i aon taekan te raoiroi. Teuana, ti na riai n aki kaokaoti aron ara waaki n taromauri bwa e na noraki irouia aomata. Ao anne are ti kona n noria n te kibu ane Mataio 6, ao te kibu ane 5 nakon 6. Ma ti na riai n tabeki nanora n taromauri bwa e na nori teuare ana bwai te taromauri. Aikai rinanin bwaai aika e kakaraoi te Kristian nanon ana waaki n taromauri. Te tataro, n aron are e oti n te kibu 5 nakon 8. Te kauoua ngkanne te aki mamatam. N aron are ti kona n noria n te kibu ane bon Mataio naba 6, ao te kibu ae 16 nakon 18. I nanon ana taeka Iesu aei, ao e kaota te kaokoro i marenan te taromauri ni koaua, ma aron aia taromauri I-Iutaia ake ngkoa. Bwa ibukina bwa I-Iutaia a rang atai koroboki, a ata ana taeka te Atua, ma te kanganga ngkanne bwa a aki ira raoi nanon ana taeka te Atua are e a warikia. Ti na nora ngkanne te kabotau ikai, te kaikonaki are taekinna Iesu i aon taekaia taan taromauri aika uoman ake a nakon te tembora n taromauri. Temanna bon te Bwaritaio. Ao te Bwaritaio bon te I-Iutaia ae bane arona n te tua. Ngaira ti aki toki n arana te Bwaritaio bwa te tia kewe, ma ti aki raoi ata nanona ni koaua. Nanona raoi ni koaua bon te tia reirei te tua ae rang bwakuaku kanoan te Baibara, ma e riki n aranaki bwa taani kewe bwa a aki kakaraoa kanoan te Baibara. Ao are temanna, te tia ikoikoti ana mwane te Uea. Tera te tia ikoikoti ana mwane te Uea? Eng, bon te tia mwane iroun te Uea, te tia kawakina ana mwane te Uea. Ao e ataaki ana mwakuri bwa ngkana e rikoa te angabwai, ao ngkana tao bon tii nimaua te angabwai, ao ngaia kataboroa bwa 10, bwa nimaua nakon te Uea, ao nimaua ngaia. Te tia umwanrakaraka, ao te tia babaka naba n ikawai. Ngaia are a kaini mwananga naakai nako taromauri naaka uoman aikai. Ao ngke a roko n te umwantabu, ao teuare te Baritaio e taetae naba nakon te Atua. Ao e taku mwanewena ana tataro: Te Uea, tiaki ngai aron te aomata aei, ao e kotea te aomata are i rarikina ae bwaaka. Ao e kaotia ae e kakabwaka ana kabuianibwai, ao e aki mamatam uoua te tai n te wiki. Ngkanne e a manga nako ana tataro teuare te tia ikoikotia ana mwane te Uea, ao e taku: Te tai aei, ao I boni kakoaua te tia bure ngai. E kuri n aki tabeka atuna ngke e nang tataro. Ao e nang uarereke ana tataro are e taekinna, ao e kangai: Te Uea, te tia bure ngai, nanoangaai. E taku Iesu, e okira ana auti te aomata ae buakaka aio ni karaoiroaki. E uara raou? E rang teretere n te rongorongo aei bwa e nga te taromauri ni koaua ae butimwaeaki. Ao ti noria bwa ngaia e aki butimwaeaki ana tataro te aomata are e a boni kaotia naba bwa te aomata ngaia ae rang raoiroi. Ma e butimwaeaki ana tataro te aomata ae boni kakoaua bwa te tia bure ngaia. Ao e kainnanoa kabwarakian ana bure mairoun te Uea. Ngaia are te bwai ae rangi ni kakawaki, ti na aki kaokaoti ara mwakuri aika raraoi nakoia aomata, bwa e aonga n ae ti kani karekea tangirakira irouia, ma ti na riai ni karaoi ara raoiroi i matan te Atua, bwa boni ngaia ae na bairea nanora ma raoiroira. Boni ngaia ae nori arora ni kabane, aika koaua ke aika kewe. Ti noria n te aonnaba aio bwa a rangi ni mwaiti aomata aika a karaoi aia mwakuri ni kataia ni kan anai nanoia aomata, aonga n ata tangiraki. Ma ti kauringaki n te reirei aei, ti na riai n aki kakaraoa anne. Ma ti na riai ni kaoti ara raoiroi i matan te Atua, bwa boni ngaia ae na anganira kanuangara n tokin te tai. E uara raou ae ko ongora i rarikin am rerio? E nang kabwaiaaki tibwangara n te tairiki aei, ao ko rangi n rarabwa ibukin ongoram. Ti na bobaraaki ni kainira, ao I a kainira baikai. Ko rabwa ao kaitau Tamara ae te Atua, ibukin tibwangara inanon te wiki aei, are a manga anganira naba te reirei ao kaungakira inanoni maiura, bwa ti na kona ni bwaina te raoiroi n taai nako inanoni maiura. Ngaira natim ae ti teimatoa ni kabwaka n arora, n ara mwakuri, n ara taetae ni kawai, ma n te tairiki aio, ti a bubutiko bwa ko na kabwarai ara bure ao ni kaitiakira. Mena iroura inanon roon te bong aei, kawakinira man taiani kanganga ao kabuanibwai ae ti aki ataia ao noria. Tamara ae moan te mwaaka, ti teimatoa naba n uringiia ara taan ongongora iaon te Hope Radio FM 89. Ngkana arona bwa iai aia kanganga ae a taonaki iai, iai te aoraki ae a weneakinna inanon te tairiki aei, ti a bubutiia baim ae mwaaka. Mena irouia ao buokiia, kamanenai bwain aoraki ake a waaki ma ngaai. Raonira inanon te tairiki aei, ao mena iroura, bwa ti kaaniko iroun Natim ae Iesu. Amen.